Jadi songon dohot pahompuku baoa. Jadi tung songon i pe inang pangaleanku, otik manang na tipis. Las ma roha ni pahompuku inang da. Nunga? Ati jo. Oh, jolo leleng ma. Ati jo, jolo leleng jo. Aha on. Jadi memang pargonsi nami. Martintin ma inna siporuson, marbonang sitontosan. Tio ma aek nubon, tio aek dapoton. Tambai. Tambai. Ah, none. 100 lean. Baen, baen. Molo habis pinjam. Baen. Baen ma amang, on ma tangiang ni Sinurat sude dohot punguan. Na uli amang, na uli. Kasihnya seperti sungai. Gabe. Baen amang. Na hamu inang ndang pola godang dohononku hata, ala mardomu hu tingki. Sebenarna nian godang do hata na laho sidohonon. Alai sidohononku tu hamu inang, dimulai di bagasan ari sadari on, nunga dapot hamu be hasangapon i. Jadi molo songon hami dongan sapunguanmu, marlas ni roha do hami di ulaonta di bagasan sadari on, tarida do sude i sian pelaksanaan ni ulaonta. Jadi sidohononnami tu hamu, holan saotik do. Songon hata ni situatua ma dohonon, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng ma hamu matua, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, tu na marnono. Holan i do na boi tarpasahat hami tu hamu anggi boru niba, omak ni si Hokni. Mauliate. Jadi suang songon i do nang tu hamu di boru ni Silahisabungan, suang songon i nang hela ni Silahisabungan. Dison ro do hami jongjong songon natuatuam na ro sian Sianjur. Jadi ndang pola godang hami mandok hata ala na mardomu hu tingki. Jadi sipangidoannami tu hamu na dua, di boru ni Silahisabungan, suang songon i nang di hela ni Silahisabungan. Holan hata ni amanta sian Pastor ma tiop hamu, i ma baen hamu sulusulu ni na golap, tungkot ni na landit, asa keluarga sitiruon hamuna hanok hu joloanna. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon, binanga ni Silalahi na hatubuan ni Tarabunga, husanggar ma amporik, hulubang ma satua, sinur ma na pinahan, gabe ma nang niula. Hata na denggan, hata na uli na pinasahatnami natuatuam na ro sian Sianjur, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa tao ni Silalahi ma inna na so haboi tarhabangan lali, jala lambok do paridian. Tung tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tusi ma tongtong dapotan parsaulian. Asa sahatsahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Nunga sahat dibaen hamu ulaonmu di bagasan sadari on, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Sidok boti ma hami tu hela ni Silahisabungan, suang songon i nang tu borunami. Mauliate. Amang panggual pargonsi. Asa gambiri ma inna sian Dairi Angkola, napuran sian Angkola. Naeng pasahathon ulos sipir ni tondi ma hami tu borunami, asa baen hamu ma jolo tangkas arangarang Dairi i. Pomparan ni ompu i sian Silahisabungan sian Sianjur. Sian Amangguda Mansarra.